Sisimiut TV pingasunngornermi marsip aappaani 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna takuttassarput tallimanngormat pisimasuuvoq. Sisimiut TV-ani siulersuisunut ilaasortaq Lars Peter Olsen Sisimiut TV-anut ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarpoq. Tassalu taanna takujumaarparput. Siullermik ilisimatitsissutigeqqaalaartigu Sisimiut TV ataatsimeersuartussaammat sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi marsip arfineq-pingajuani nalunaaqutaq arfineq-marlunut ataatsimeersuarnerlu katersortarfimmi ingerlanneqassaaq. Siunnersuutit tunniunneqarnissaannut tassa piffissarititaasoq marsip aallaqqaataa maanna qaangiussimalereerpoq. Oqaluttuarisinnaavarpullu siunnersuutit arlallit tigusimavagut taakkualu amerlanersaat digital kanalit isiginnaarneqartartut imaluunniit pisiarineqartartut akikillineqarnissaannik siunnersuutaapput. Taamaammat soorlu taakkununnga sunniuteqarniaraanni marlunngorpat marsip arfineq-pingajuani ataatsimeersuariarnissaq pisariaqarsinnaavoq, amerlasuumik saaffiginnissutigisarpaat apeqqutigisarlugulu kanalit qaqugu akikillineqassanersut. Tassalu tamanna ataatsimeersuarnermi periarfissaavoq. Taava aamma Kanal Plusinik pisisartunut oqaluttualaarsinnaavarput aviisi una Kanal Plusip aallakaavitassaanut tunngasunik imaqartoq marsip qaammataani uani saqqummertoq massakkut pissarsiarisaleratsigu, tassalu taanna Sisimiut TV-ata allaffiani pineqarsinnaavoq. Tassani aviisinnguami tassa Kanal Plusini aallakaatitassat tamarmik allattorsimasarput, qaammatillu tamaasa taanna saqqummertartuuvoq. Tassalu neriuutigaarput taanna qaammatit tamaasa pisalerumaarlutigu siornalimi tassa pissarsiariniarlugu qinnuteqaatigisimavarput, kiisamilu massakkut aatsaat pissarsiarisalerparput. Tassalu taanna Sisimiut TV-ani allaffimmi pissarsiarineqarsinnaavoq. Siulersuisunut ilaasortaq tassa Sisimiut TV-mi Lars Peter Olsen tallimanngormat Sisimiut TV-mut ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarpoq, tamannalu malunnartitsinikkut pivoq. Siulersuisunullu siulittaasoq Peter Lennert Petersuaq ataqqinaammik ilaasortanngortitsineq pillugu aallarniuteqassaaq. Sisimiut TV-ata siulersuisuisa tamarmiullutik isumaqatigiissutigisimammissuk, Sisimiut TV-at ataqqinaammik ilaasortanngortitsissasoq. Ataqqinaammik ilaasortarisimasatta Angutera Davidsenip taartissaanillusooq. Ukiarmi ataatsimiinnitsinni saqqummiussimavara taarsertariaqartoq. Tamannalu siulersuisut isumaqatigiilluinnarlutik akuersaarmassuk unnuk mannamut pisussanngorlugu aalajangersimavugut. Ataqqinaammik ilaasortanngortitsiniarnermi oqaatsit kusanartut aninneqartussaapput, taavalu aamma nersuerniutit aamma aninneqartussaallutik. Uangalu siunnersuuteqarsimasutut pinnanga, kisianni siulersuisut aalajangersimanerat ataqqillugu. Aammalumi suleqatigigatsigu tamatta ilisarisimalluarlugulu unnuk manna ataqqinaammik ilaasortanngortitassarput tassaasoq ullumikkut Sisimiut TV-ani aningaasaqarnermut naalakkersuisorput Lars Peter Olsen. Lars Peter tuittut inuit oqaaseqarfiginiassagaanni assut oqaasissanik pitsaasunik imaluunniit arlaannik Lars Peterimut soqutiginarsinnaasunik nassaarniartariaqassaaq. Lars Peter, TV-mi ukiorpassuanngortuni massakkut taamatut oqarutta sivisunerpaamik bestyrelsimi ilaasortaaqatigilersimavara. Tassa eqqaamanngilara uanga ukiut qasserpiaat, tassa ukiut 15-it tungaannut minnerpaamik Sisimiut TV-ani ineriartortitseqataalluarluni. Aammalu ilaatigut siulittaasutut aamma aningaaserisutut ingerlasimavoq. Suu. Lars Peter ullumikkumut Sisimiut TV-ata ingerlanneqarnera ukiuni aggersuni siuarsaaqataalluarsimanerit annerpaamik tassani nersorniarneqarninnut aallaaviuvoq. Ukiorlu 2004 eqqaassagutsigu illit nammineq ilungersorlutit suleqataaffigisimasat Sisimiut TV-at sinerissami massakkut tusaamasaavoq. Pitsaanerpaamik aammalu aallakaatitsisarnermigut avammut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aallakaatitsisarnerminut nallersimaneqanngilluinnarluni ingerlatsisimammat. Aasaq ataatsimeersuarnermi erseqqissaatigineqarpoq Kalaallit Nunaata Radioata direktøria oqalugiarami Sisimiut TV-at nersualaarpaa. Tassani nersualaarneqartut tassaapput Sisimiut TV-ata siulersuisui. Tassanilu aamma illit Lars Peter siuarsaaqataasimasutut ilaalluinnarputit. Aammalu oqaatigineqarluni Sisimiut TV-at sinerissami siuarsimanerpaanerminut aamma peqqutaasa ilagigaat pikkorilluinnartunik sulisoqarnera. Tassalu uagut taanna bestyrelsimi anguniarsimasarput taamaalilluni pitsaasumik Sisimiut TV-at aallakaatitsisarnera timitalerneqarsimavoq Sisimiormiunut tamanut nuannaarutaasumik. Lars Peter, ukiorpassuarni suleqataasimanerit bestyrelsimi ilaasortaasugut tunniuttagarpassuatit bestyrelsimut kusanartut isummat pitsaalluinnartut bestyrelsimut anittarsimasatit assorsuaq nuannaarutigalugillu qujassuteqarfigingaarpagut. Siunissami peqqinnermik nuliallu ajunnginnerpaamik kissaappassi. Taavalu maannaqqugaluarpakkit una allagartaq uppernarsaat imatut allaqqasoq ataqqinaammik ilaasortaq Lars Peter Olsen Sisimiut TV-ani siulersuisuni tunniusimallutit suleqataasimanerit qujassutigalugu matumuuna uppernarsarlugu Sisimiut TV-mut ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarputit 25. februar 2005. Sisimiut TV-mi siulersuisut sinnerlugit atsiortoq siulittaasoq Peter Lennert. Uppernarsaat ataqqinaammik ilaasortanngorninnut allagartaa atuareerakku aana uppernarsaatitaa. Taavalu aamma aana ataatsimiigiarpasissut. Ataatsimiigiarpasissut. Taavalu aamma nulia maannaqqulaaraluarpoq. Una takutittussaagaluarpara. Una takutittussaagunaraluarpara ila. Lars Peterikkut iluammersoqqullugit pingasoriarluta averaassaagut. Nikuilluta. Lars Peterikkut iluammersorlik. En, to, tre. Hurra! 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 Skål! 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 Tassana una. Oqaatsi, skål. Ja. Skål. Qujanaq. Illillu. Skål. Tassana oqaatigilaarniarlugu, siulittaasup oqarmat Sisimiut TV-ani siulersuisut isumaqatigiilluinnarlutik tamarmik akuersisimasut. Ilumoorpoq tassani taanna naqqiutiginiarlugu. Uanga imminut taamatut oqaatigisinnaannginnama. Aamma ilaatigut oqartarama inuk sulisoq, suli soraanngitsoq, ila imaluunniit soraarninngunngitsoq. Taamatut pineqassanngilaq, tassa uanga eqqarsartaasera taamaakkaluarpoq. Kisianni tassa upperiumanngilaannga taama oqaatigalugu aasiit. Taava tassa taamaattoq aamma imaaliarsaalerama, naak sulineq nuannareqalugu. Imatullu oqaatigisinnaallugu. Nalunnginnakku pingaartumik pisortat tungaanniit nalunaarusiat imaluunniit akisassiat akineqassagaangata qallunaatuujugajuttarmata. Taava uanga sulikasuartarama pingaartumik qallunaatut allagassanik ilaa. Taanna piginnaassuseqarfigilluinnarakku aammami soorunami kalaallisut aamma oqaasertalersortarluni. Tassuuna sulerikasuarsinnaassusia suli pigaara qangali atorfiliuallaramili taanna ileqqorigakku. Ingerlassaaq aamma imaanngippat ataqqinaammik ilaasortanngortitaanerup pinngitsaaligaanga tassa tunuartariaqassallunga siulersuisunik ilaasortaanerup aamma. Aamma Margrethe taanna nuannarisorujussuussavaa. Tassami soorlu assersuutigiinnarlugu unnuk manna inortuivugut qujanartumik kisianni kingullerpaanata. Aamma tassunga tunnganngikkaluamik allanik suliassaqartuarlunga aamma angumererusutannik arfineq-marlunut qiteqqutsinnagu naammassisassannik. Taava naammassereerlugu e-mailikkut imaluunniit nassiukkakkit taamatut. Soorlu taamaattuarama. Kisianni qujanarujussuaq taamaakkaluaq aamma sunniuteqarumaarunnaarsivoq. Imaanngitsoq uanga nuannarigakku soorunami nuannarigaluarpara qamuuna. Kisianni inuttut taamatut eqqarsartaaseqanngilanga. Taamaattoq kinguaassagut aamma eqqarsaatigalugit soorlu. Aamma ajunngilaq, qujanarujussuaq taamatut isumaqarsimagassi. Kisianni soorlu pissutsit imaalersissagaluarpassuk aamma allatut ajornartumik suleqataanera siulersuisuni ingerlaqqittariaqassasoq. Taava akunnattuungassanngilanga. Taamaanngippalli aamma qaqutigut tamaana isaasalerlugu konsulentitut qaaqqusaarumagassinnginnama. Pingaartumik allattarissatsigut marlunnik oqaaseqarlutik allattariaqartunik. Taava tamakku naammassisorumaarpakka. Peqqikkallartillugit. Qujanarujussuaq, skål. Aamma Petersuup siulittaasup oqaatigisaa una oqaatigilaassavara. Pikkorissuni suleqateqanngikkutta. Aamma naammassissagut pingaartumik sineriammut, sineriammi ilisimaneqarnerput eqqarsaatigalugu. Angusassagut angusinnaanngikkaluarpagut. Siullermik Ole qutsavigaara direktørerput aamma sulilluaqimmat suli sulilluarnerussagaluarpoq atorluppassuit ataatsikkut ingerlatinngikkaluarunigit. Kisianni aamma sapinngilaq. Taava teknikerit aamma qutsavigaarpakka minnerunngitsumik Hans Ole suleqataalu. Aamma taakkua pikkorilluinnarlutik Sisimiut TV-ata tusaamaneqarnera aamma qaffassarluinnarmassuk. Kisianni aamma nunaqqatitta ilisimassavaat tulleriiaarineq pingaartitarput aamma Sisimiut TV-ata siulersuisuisa pingaartippaat. Taannalu siulersuisunut sulisunullu ataqqinaataavoq. Qujanaq tamassinnut. Tassalu Sisimiut TV-mi siulersuisunut ilaasortaq Lars Peter Olsen ataqqinaammik ilaasortanngortinneqartoq taamaalillugu takuarput, tassalu taanna tallimanngormat pisimasuuvoq. Lars Peter Olsen nulia ilaqutaalu aamma pilluaqquagut. Aallakaatitsinerput naanialissavarput, naggasiutigissavarput Julia Berthelsen, Sisimiuni tusarnaartitsinniit assiliisutut Frederik Josefsenip timersortarfimmi tusarnaartitsinerani assilisimasaa erinaq ataaseq taanna tusarfigissavarput. Unalu aallakaatitaq aqagu ullaakkut qulinik qiteqquppat takuteqqissavarput, tallimanngorpallu unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat aallakaatitseqqikkumaarpugut. Unnussiorluarisi.